600 пин тонна утӑ, 200 пин тонна силоспа сенаж. Хуҫалӑхсем кӑҫал выльӑх-чӗрлӗх валли ҫакӑн чухлӗ апат хатӗрлеме пултараҫҫӗ. Косилкӑсемпе тракторсем чылай районта хире тухнӑ ӗнтӗ. Михаил Игнатьев Шупашкар районӗнче пулнӑ май ыттисене те ҫак ӗҫе васкавлӑн пуҫӑнма сӗнчӗ. Шупашкар районӗнчи выльӑх апатне ҫу уйӑхӗн вӗҫӗнчех хатӗрлеме пуҫланӑ. Альдеевский тата Атлашевский хуҫалӑхсем хире чи малтан тухнӑ. Вӗсем хыҫҫӑнах Чурачикская техникӑна хускатнӑ. Халӗ пур ҫӗрте те сенаж янтӑлаҫҫӗ. Тухӑҫ кӑҫал пӗлтӗрхинчен сахалрах, малтан сивӗ, халӗ вара типӗ тӑнипе сӑлтавлаҫҫӗ кӑна. Пирӗн 6132 гектар нумай ҫул ӳсекен курӑксем пур. Ҫавӑн пекех 990 гектар кукуруза акса хӑварнӑ тата пӗр ҫул ӳсекен курӑксем, кам ӗне выльӑх усрать сӗтпе, вӗсем ытларах халь даже утӑ та сахалрах хатӗрлеҫҫӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан пирӗн районта утӑ сахалрах хатӗрлеме палӑртса хунӑ, но ҫав хушӑрах сенаж тата силос нумайрах хатӗрлеме палӑртса хунӑ. Атлашевский хуҫалӑхра ҫак ӗҫе васкавлӑ тӑвас тӗллевпе кӑҫал ҫӗнӗ косилка туяннӑ. Вӑл хамӑр ҫӗршывра туса кӑларнӑскер. Хирте 18 ҫухрӑм хӑвӑртлӑхпа чупать. Ку малтан ӗҫленӗ техникӑран икӗ хут хӑвӑртрах. Поголовьесем ӳссех пыраҫҫӗ. Вӑхӑтра качественный корма хатӗрлес тесе ҫак техникӑна илтӗмӗр. Хӑйӗн ӗҫне кӑтартса пачӗ. 14 сехет хушшинче вӑл 82 гектар ҫулать. Ку комбайна иличчен пирӗн косилка-плющилкӑсем пулнӑ. Вӗсем те хӑйсене лах кӑтартаҫҫӗ. Вӗсем те ӗҫлеҫҫӗ, пӗр косилкӑпа кӑна тухаймастӑн. Кунне пӗр 400-500 тонн сенаж хурас тесен 4-5 единица уйра чупмалла. Пӗтӗм районсем тухман, вот яланах сӑлтав шыраҫҫӗ. Тухмалла-и, тухмалла мар-и. Паянхи куна курӑк хатӗрлеме вӑхӑт ҫитнӗ пулсассӑн, вӑл калать пулсассӑн, ман ачарах ҫулса выльӑх апатне хатӗрлеме вӑхӑт ҫитрӗ тесен, тӑвас пӗт. Хӑш-пӗрисем кахал тесе каласшӑн мар эп, тӗрлӗ тӗслӗ сӑлтав шыраса кайран выльӑх апачӗн пахалӑхӗ чакса каять. Курӑка шӑпах халӗ папка вӑхӑтӗнче ҫулмалла теҫҫӗ специалистсем. Ҫак тапхӑрта унта белок та, протеин та ытларах. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Олег Якимов, Игорь Зверев.